lamsogu bayarok naitongnai joto mare kiching songno tebesa ni tini katal blogo belai kena hambai yapar hungke tini kisa beraina hene ongkormani nokni kedukma salni yagulo tini ang Neer Mahal-o beraina hene kisa faimani but tini o jaga beraina thang amsake baka mind fresh angka OMahal weather je thangi manjaknai bono kaham ke saimanai hinke bayar phindi che tini video nai lesinai chini Bubagra ni sunamai kalangjak siri sitini kaisa mangpili hinke amoro eta mosane OMahal jaga ro sobaike bukhao kaisa unknown feelings phayo agi ni sal rogno bomo haike oro chini Bubagrarok tonglang tongkhana bomo haike borok chini rajmata rok bahike tongkhana morok no OMahal jora rok chung tongkhangke ba saimang khamung nukhamung but ke nai de baya bro OMahal kaisa o view ungkha ekdom sakani simi ang video khaimani view mo belai khaina naithok iko mo ba pura tui hachal rogo je tui tongmani nohjagi tongo nokhabu naithok ke nukjago berai naite khao kok kaisa muito eba khao kok kaisa kasamani norok bai share khainani chini Bubagrarok bai swnamjak o tuijilik nuyung mao kaisa Bubagra ni Mangthong tongnani nangmani je Bubagra chini o tui kwcharo Aachok naithok mahel swnamkha gibai brok norok ano comment khaisadi narok buda chini o tuijilik nuyung mao Bubagra ni Mangthong statue songoro Aachok na mocho hungke please comment ke sabai di ao jongo mo kok ekhraina kalayo khorsana kalayo chini Bubagrarok si swnamo hungkai chini Bubagra ni kaisa Mangthong oro statue Aachok rok Belai khani sanai jong saini mano chini future bomo hai terek he chini siri siti komate tong haini bagai jong tabung no OMahal samong kaham rok no step nana nango OMahal jaga rogo chini Bubagra salsa Aachok langkhana chini rajmata rokno gana otei kachang khe nokbar sip ongma jorao kok kachang salai khana but baya bro OMahal mahel rok sabo ni yago tongna nangmani sabo naikolnani nakmani but jeng kaham khe saimano sabo tabuk naikoloi tong sabo ni yago tongkhangke ba tebo kaham ke naikol jakhamung omo jeng jotonu kaham khe saimano Neer Mahal-o thangai tini bukhao kok kaisa no bar khep ungo Neer Mahal ni je naithok manai naijaknai omo tabuk it pathor concrete ni swnamjak building simese phurchasa ke naithok ke nugu khum kaijak scenery ro phiaba Bubagrarok ni ageni
borok swnamjak borok tongmani borokni bedroom ni manui rok borokni chini rajmata rok tuitukmani omo hai jagani belai kheno nangkukmani manui rok tabuk kwrwi. Bubagrani je bedroom rok thujaknai chajaknai tongjaknai room rok ni joto manui pura khokla. Ora omono lutpat khlainai agi je furu kwdwkma bisiromoi o jagao chini bubagrarok yakarwi kalangmani yagola omo kebo naikolnai kwrwi. Ei aforono je khnamani bui ni dofani borokrok o jagao kwbangma lutpat chalukha hinui je nangkukmani manui dami moni mukta rangchak je tongmani omorokno je dami manui omorokno borok joto luthai pai talangkha hinui. Hinkhe bayabrok tabuk Neer Mahal ni naithok tamo hinui naitugani thangkha hinkhe swngkha hinkhe o agini swnamjak bubagrani o building it pathor concrete omo simano nuksinai. Phiaba borokni age borok tui dolmani manui rok tongmani chamani byabohar khaimani dam aswk kaham manui rok tabuk mangsa phano kwrwi kha. Hinkhe bayabrok tini ani o video asuk jorano kebo norok Neer Mahal nainani muchukha hinkhe amo mela goro thangui tei 2 kilometer rok bisingo habui ma thangnai norok naina hinkhe phaidui. Hambai.